Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Yatta, Robert Ngui Basil, nĩwendeka evathane na mũtuo wa kũmwĩta, kũmũvatisa na kũmũtw'ĩĩa masyĩtwa Mũsumbĩ William Ruto, ala nĩ masyĩtwa ma kĩvũthya, na vandũ va ũu aithũkũma mwene nthĩ wa Yatta, nĩkwĩthĩwa vena maendeeo maingĩ makwamĩte kĩsionĩ kyake, na no mũsumbĩ wĩna kĩnandũ kya ũthũkũmi wa ovisi wake. Wĩtano ũũ ũmwe nĩ MCA wa wodi ya Matuu, Judas Mbilinda. Watwĩkwatĩanĩa nake Ben Mũsaũ. Neena na ene nthĩ isionĩ sya Matuu, Ndawa eweta vena maendeeo maingĩ makwamĩte kĩsionĩ kya Yatta. Kĩvo kĩmanyĩsyo kya ũtakĩtalĩ kya Matuu kĩla kyaakiwe nĩ ambunge avĩtũku myaka mingĩ mĩthelu. KMTC, nenda kwasya, ithyĩ ta community we mobilized ourselves na twaandĩka proposal, twatwaa kwa andũ ala manenganae authority nĩ kenda KMTC yakwe. Na taavruviwa, na valũa ũla wanenganiwe wa address to Judas Mbilia Ndawa, community leader, nũndũ aĩ mũthĩ by that time. Mheshimiwa Deputy Governor ũla wa Masakũ ũmũnthĩ, MP aenda a lobby mbesa nĩ kenda tũnewe mbesa sya kwaka sukulu ĩsu, na silikalĩ yamwĩthukĩĩsya na yamũnenga mbesa. Taamu yake yathela, sivitali ĩtanamba akwa. Ooka Mheshimiwa Charles ya Kilonzo. Charles ya Kilonzo ooka atũmĩa mbesa isu, aaka kyaũ? Aaka sukulu. It is now opening. Mheshimiwa Basili, ndenda ũmũkũlya kwa ndaĩa syonthe. Tĩikwenda kwaka mine sukulu ĩtw'ĩke ya ũsyaĩa mang'ala, ndĩenda kwona sukulu ĩsu ĩvingũĩtwe, syana sitũ isomee. Nũndũ ĩsĩ kĩtumi nĩ kyaũ? Building nĩsyaakiwe na syĩ na ũkũa. Of late, nĩtũneewie ing'ei syũya, mai matũla ovisi mambĩĩa ũkua kyaũ, makua ivĩla, makua syĩndũ mbingĩ, na sukulu yaĩte mbaĩte. Kĩtuminĩ kĩĩ, MCA Ndawa nĩwamwenda mũmbunge Basil aĩkĩĩthye kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩkyambĩĩa na ũthũkũma, na ayĩvetangana na mũtuo wa kũmũtw'ĩĩa Mũsumbĩ William Ruto masyĩtwa na maithũkũma vamwe, nĩkwĩthĩwa nĩwe wĩna kĩnandũ kya kũthũkũma ene nthĩ ma Yatta. We are saying now the elected leaders must be respected. Yes, yes. Na mainewa ndaĩa ĩla yake. Na mũndũ aekeetwa masyĩtwa, ala meũmbaptaisya andũ angĩ makameta masyĩtwa angĩ, maketaa Mũsumbĩ Zakayo. Ũmũnthĩ Ndawa eva matunasya ĩsyĩtwa yĩthele vyũ. Na mũndũ ũsu tanengiwe nĩ Ngai. Na nĩwe taĩte ũthũkũma nake for the remaining period. Na nũndũ national cake nĩ 100. Na kĩla kĩendaa kaũndĩnĩ is only 15%. Na ndasisya allocation ĩkwatĩte, it is only 9%. There is a balance of 91% itĩtwe katika national government. Na ĩvo twenda ũkũlya ma MP maitũ, ma Ũkamba na ala angĩ. Balance ĩsu twaĩte vaa Ilovi ĩtũmĩa ndĩitũthũkũma kũu kĩsionĩ. Amwe ma ene nthĩ meweta kĩmanyĩsyo kĩĩ ta kĩte na ũtethyo kwa yu, na no mũmbunge ũyũ ũtonya kũmatethya ketha akathũkũma na silikalĩ ya oyuyu. MTC ĩĩ yakiwe vaa sivitalĩ yaĩle ũvingũwa nĩkwĩthwa kuma ĩla yaakiwe vau nĩ ĩvinda ĩasa, na o na myako ĩkwete kwanangĩka, na ndyaĩsa ũtethya kĩsio kĩkĩ, na nĩ asala nene mũno kwa kĩsio kĩĩ kya Yatta na countrywide kwa jumla, nũndũ vaĩle ĩtha vaisomea syana kuma ĩla yaakiwe vau, na nĩ asala kwa kĩsio kĩĩ kya Matuu, nĩ asala kwa mũika wa Matuu, na nĩ asala kwa viasala ma Matuu, nĩkwĩthwa sukulu ĩla ta yaakiwe na yĩthwa yĩendee kwĩthĩa kĩsio kĩĩ nĩkĩendee o tondũ kĩsomo kĩva kĩendee. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.